Thaum nej kaus tas lawm daim tawv yuav du lug li no na, qhov no yog qhov sab hlwb uas yus muab phua los kaus, qhov sab tawv txaij tsuav li no na. Nej mus pom tsob tshuaj no nej paub kawg, de kiag ces yuav muaj ib co nplaum nplaum. Thaum kaus laib lawm nws yuav zoo li no. Ces los mus muab kiag lub cov zib ntab, hauv no yog cov kua zib ntab na. Cov zib ntab tab sis kuv muab ntim rau hauv no lawm xwb. Yog kuv twb tsis muaj thiab lauj no ces kuv kom kuv ib tug xib hwb, kuv tus phooj ywg nrog kuv ua xib hwb ua ke ntawd nws tau, muab hais los txog ces tsis yog phooj ywg thiab, cov tub lawm thiab, tub Hmoob Vaj ib yam thiab yom. Ces thiaj li nqa tus pub kuv xwb, ces kuv tseem nrhiav yuav los ua tshuaj kho ntiaj teb. Tej niam tej txiv nroo los mob los yuav tau kho rau thiab. Ces hauv tshuaj no kuv qhia rau nej, nej txhob mus qhia yuav nyiaj rau luag, nws yuav ua kev npam rau nej na. Hauv tshuaj no tshuaj tshav ntuj na, tus xib hwb lawv yeej ua tshuaj tshav ntuj xwb, lawv qhia kuv los lawv yeej tsis qhia yuav nyiaj, lawv qhia dawb xwb, kuv qhia rau nej dawb xwb. Tiam sis cas tau kuv ho txaus siab muab rau hauv no. Peb ntiaj teb neeg yog peb paub peb tsis qhia nej, es thaum peb tuag lawm peb twb tsis tso tau rau nej siv ne. Qhia nej thiaj paub, kwv tij neej tsa sawv daws muaj mob muaj nkeeg, peb thiaj pab tau peb Hmoob. Nej xav tias kuv ua dog dig, kuv lam ua kom tau nyiaj YouTube xwb no los tsis dua li nej xav. Nej txhob nroo mob kab phaub, yog nroo ces kuv xav luag nej. Qhov no lo lus kuv hais phem tshaj plaws. Yog li ntawd yuav kom yus zoo yuav tau tsum los mus mloog. Yus txhob paub, yus txhob xav tias yus txawj txawj lawm, yus txhob xav tias yus paub paub lawm. Yog li ntawd yuav tau tsum los mloog mloog hais tias yog li cas tiag. Luag tsis yog lam ua neeg khav theeb tso qhia rau nej, yeej yog hauv yeeb hauv tshuaj luag thiaj qhia. Kuv teev muaj thaij neeb thaij yaig, thaij neeb thaij tshuaj, kuv thiaj li muaj txoj cai qhia nej ntawd mog. Ces yog li ntawd, peb sawv daws los mus saib kuv. Ces thib no los mus qhib kiag li no na. Qhib kiag li no. Ces yog thaij tsis laib zoo ces pab mais ib diav xwb na. Pab mais ib diav xwb vim rau qhov kuv khuv xim thiab. Tej zib ntab no khoom di mi noib. Ces thaum zoo ntawd ces nws muab do na, do li no ntag, do kom ceev li ceev tau los tau. Thaum do ceev li ceev tau mas nws yuav zoo no, kuv do ces kuv ua co tsawg. Nyeem npaum no lauj, hais twb tsis laib lauj. Ces tog nws ho nyeem nyeem no ntuj tsim teb raug tog nws ho nyeem li no. Thaum lub sij hawm sawv ntxov na, koj noj thaum lub sij hawm sawv ntxov. Ces koj noj mus ces nws mus ua rau koj kab phaub nplua nplua li no li. Ces koj lub kab phaub nws sib zom los mus tsis ua rau qhov to ntawd nws to ntxiv lawm. Ces nws yuav mus leem qhov to ntawd ces yuav mus kho qhov to ntawd kom zoo. Mob lub ncauj plab, luag tias peb Hmoob ces tias mob ncauj plab. Nws lub ncauj plab nws zom zaub zom mov tas li ces ua rau nws to. Ces tej thaum yus tshaib tshaib peb Hmoob pheej yoo yoo tshaib ces thiaj li tau mob kab phaub, nws sib tshia sib tshia ces to vim lub kab phaub no nws yeej ua hauj lwm tas li. Nej tus poj niam los yog nej tej me tub me nyuam pw hmo ntuj lawm los nej mloog lub plab ces yuav nrov qib qub qib qub tas li vim lub kab phaub ua hauj lwm thiab los ntxhaib ua hauj lwm. Yog li peb yuav tau tsum los sib cog, los sib cog. Kuv yuav noj, kuv thaij puas laib lauj. Nyuam tsis paub thaij ces kuv los mus thaij. Qab zib tas tas thiab lawm. Ces noj li no ces mus rau yus lub kab phob no, nws yuav zoo, koj hnov txias txias mus. Noj ob peb zaug no ces zoo na, cov kwv cov tij sawv daws, cov niam cov txiv. Kuv muaj mob kab phob thaum ntawd kuv yuag yuag, kuv muab tsob tshuaj no kho xwb thiaj ua rau kuv lub pob ntseg liab tau. Yog li ntawd peb los sib cog kev li no xwb.